Iha sesaun reflesaun Simeira ASEAN ba dala 43 iha Jakarta, Indonézia, Prezidente Repúblika Indonézia Joko Widodo husu nasaun membru ASEAN tuur hamutuk halo diálogu hodi fó solusaun ba kazu junta militár iha Myanmar. Jokowi husu akordu importante lima ne'ebé mak lideransa ASEAN sira asina iha tinan 2021 tenke implementa ona hodi hakotu problema étniku no junta militár ne'ebé to'o agora kontinua akontese iha Myanmar. Saya ingin mengingatkan bahwa Five Point Consensus adalah upaya kolektif ASEAN sebagai keluarga yang telah disepakati para pemimpin ASEAN di Jakarta pada 24 April 2021. Dan Five Point Consensus akan tetap menjadi pedoman utama. Indonesia telah melakukan engagement secara sangat intensif, lebih dari 145 engagements dengan 70 stakeholders dan telah dilakukan dalam 9 bulan. Dan Indonesia melihat sudah mulai muncul trust antara satu stakeholder dengan yang lain, kecuali dengan junta militer. Inilah saatnya ASEAN terus mendorong dilakukannya inclusive national dialogue sebagai kunci penyelesaian krisis politik yang Myanmar own dan Myanmar led. Selain itu, bantuan kemanusiaan ASEAN masih terus dilakukan melalui AHA Center, namun proses yang dilakukan memang masih sangat panjang. Oleh sebab itu, demi kepentingan keluarga ASEAN, kita harus berani mengevaluasi diri, membahas permasalahan secara terbuka, dan mencari solusi bersama. Kita butuh upaya yang lebih taktis dan extraordinary untuk mengimplementasikan Five Point Consensus. Akordu importante lima mak hanesan: hapara imediata violénsia iha Myanmar, kria diálogu konstrutivu entre parte relevante sira, hodi buka solusaun pasífika iha Myanmar, enviadu husi ASEAN tenke fornese asisténsia umanitária liuhusi Sentru Asisténsia Umanitária ba Jestaun Dezastre, no enviadu espesiál no delegasaun ASEAN tenke vizita Myanmar hodi hasoru malu ho parte importante sira hotu, hodi solusiona problema iha Myanmar. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba lideransa ASEAN atu buka solusaun ba kazu Myanmar. Nune'e, ho pozisaun Timor-Leste nian ne'e, junta militár Myanmar espulsa diplomata timoroan iha nasaun refere. Adérito Ximenes, GMN.